Nā, he uaua ki ngā kōti te whakamāori i tā te Māori whakatakoto i ngā take mō ngā tikanga Māori, pēnei i te kaitiakitanga me te tino rangatiratanga ki ngā takutai moana o te motu. I tae atu tētahi rōia taiao Māori ki te wānanga i whakatūria ai e ngā rōia Māori i te rā nei, ki te āta kōrero i ngā āhuatanga ki ā tātou tikanga Māori me te tūranga o ēnei tikanga tae atu ki tō tātou reo Māori ki roto i te kōti. Anei rā a Hārata Brown. Ko ngā mōtika a te Māori a ngā iwi taketake te aronui nei. Te kēhi o TTR, Trans-Tasman Resources, ko te hiahia o tērā kia whakamana ai te tikanga, kia kōrero mō te tikanga mā te tikanga. Kua tū a Maia ki mua i te aroaro o ngā kōti ki te whawhai mō ngā mōtika iwi taketake, iwi Māori, take taiao hoki. Tērā pea, mehemea ka, ka Pākehā tonu ngā whakaaro, ā, ngā kupu e whakatau ana mehemea ka tae koe ki taumata kē, ka uaua haere. Nā reira, ko tāku, me whakamoe i te tikanga ki te ture, ā, me whakamana i te tikanga i rō ture. Kua rūnanga mai ngā ringa nei o te ture ki Rotorua e pakari ai te toro ki te rākau Māori i a rātou e taki nei i te rāngai ture. Mena ka mōhio te ao ture ki te reo Māori ka mutu ki te ao kei tua atu i te kupu, ā, ka pai tērā mā te iwi Māori katoa. Tūwhiti te hoko, mairangatia te angitu. Ko ngā mātanga o te reo, tikanga Māori me te Tiriti o Waitangi te hunga ka noho hei kaiwhakawā ki ngā kōti Māori. Ko Tiati Coxhead tētahi, ā, e wawata nui ana ia kia whai mana nui te reo i roto i ngā kōti katoa. Kia akiaki ngā, ngā rōia, ā, ngā kaiwhakawā, ā, ngā tauira, ā, ki te kōrero Māori i roto i ngā kōti, ahakoa he aha te kōti. I ngā tau i muri rā, i te whakatū i ngā kōti pēnā i te Magistrates Court, pēnā i te Native Land Court, ā, kotahi noa iho te reo o ēnā kōti, ā, ko te reo Māori. Ko te tino ārai ko te hunga kuare ki te reo. Ā, ko te hunga e kāore, kāore ka aro atu ki te reo, kāore ka aro atu hoki ki te whakaaro Māori a roto. Nā reira, tērā pea ka kite i tētahi kupu Māori i rō ture, ā, engari ko kotahi atu ki te whakapākehātanga o taua kupu. Kāore ka āta whakaaro mō te Māori o taua kupu me te Māori o ōna whakaaro. Arā ngā kōwhiringa. E eke ai te kōrero, ko te ringa ki te rākau a te Pākehā, a te ture, ko te ngākau ki ngā taonga a ngā tūpuna. Hārata Brown, Te Karere.